Sebelum menonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe dan klik tombol lonceng di bawah. Karena video ini gak bakal mulai kalau kalian belum klik tombolnya. Oke? Gua kasih 10 detik. Satu, dua, tiga, delapan, sembilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo kito baliak di malam hari, ndak di pagi hari, biasonyo di pagi hari dek kito pai buru. Jadi kini kito ko malam-malam maundang Wandi Asopa, YouTuber Porbi Sumbar yang terhits. Gitu ya. Ya, iyolah, 54 ribu mah. Iya. Maksudnya, subscribe-nyo, gitu kan. Kalau untuk pusuah bana lah. Cuma penontonnya kini ndak sebanyak nan subscribe. Mbek, mbek. Bisa jadi. Mungkin. Atau sedang damam, atau kadang ado kawan-kawan nan panik, dah lah, jua api dah subscribe-nyo, lari, panik. Nah, jadi untuk kawan-kawan yang lah mensubscribe Porbi Sumbar, tolonglah. Jadi untuk kawan-kawan yang lah mensubscribe Porbi Sumbar, tolonglah tontonlah video ini. Jarang update, jarang upload ya. Iya, penting tolong. Dalam sekali seminggu bisa jadi ado ciek video. Masalahnya tagantuang suasana apo mah. Kadang ndak basoso, duo kali turi ndak soso tu lah patah semangat. Iya, iya. Memang harus basoso lo, harus diupload, ah. Kalau dapek sana rancak iyo, eh. Udah kecewa lah penonton, eh. Ah, batua. Contohnyo patang tu puso mambuek di ma nyo mambuek apo tu ndak basoso nyo masuak kan. Kanai katai-katai dek netizen nyo kan. Alah ndak basoso, buka ndak lah dah kan. Iyo. Buat apo satu nonton. Kanai yo. Jadi pandai je kawan aku jadi rimbo. Lah selesai kah? Nah. Ah. Jadi temanyo malam ko, kami basuo baduo. Sabananyo ndak baduo, di balakang banyak penonton sabananyo, tapi ndak kami apo. Ndak masuk di papan. Temanyo malam ko sabananyo carito-carito. Carito-carito pengakuan tentang, ado pengakuan bisa jadi, pengakuan. Bisa, iya. Pengakuan untuk puso ko mah. Ah, boleh. Carito tentang Wandi pai ka Jawa patang. Ah, iya, iya. Alun marilis leh. Alun marilis leh. Padahal videonyo ado kan? Video masih ado. Ah, sudah koko bisa dunsanak tunggu videonyo dari di YouTube-nyo Porbi Sumbar, tentang Wandi pai ka Jawa patang. Iyo, pa, banyak videonyo. Banyak videonyo kan? Banyak. Cuman indak lah. Alun tapon ya. Dah lamo alun takarajoan. Alun takarajoan. Sakian banyaknyo alun bapilah-pilah ciek-ciek lai. Jadi nan ka diapon saketek. Manuruik Wandi pai ka Jawa patang tu baa rasonyo? Rasonyo, yo, dibaliak awak alun pernah mancubo, eh. Dalam saumur iduik kan, ya. Perdana dan, apa namo itu? Iyo, apo lah nak? Cut, cut. Dalam saumur iduik, itulah pangalaman partamo untuak mancubo ka Jawa. Sabananyo alun pernah mancubo untuak marantau, jadi lah gadang di kampuang. Itu perdana pai tang, ya? Iyo, perdana pai mancubo manyo barang, naiak kapa, mancaliak apo, Gedung-gedung tinggi, itu perdana. Kadang-kadang rumah urang ya, style ya. Ndak rumah, ndak rumah lain ndak baragadang. Iya. Cuman tingkek kateh nan apo anu. Jadi di TV tu. Ah, di jalan, di jalan baa rasonyo? Kalau pengalaman di jalan, oh, di Adam Sari sana, angin-angin dingin. Nah, panas dingin tu. Sempat lah dikaja begal ya? Sempat dikaja begal. Jadi, dingin ya. Kalau sukanya, selamo di jalan, banyak nampak nagari urang, ya. Nampak nagari urang. Mulai dari apo, Jambi, nampak, ya, Jambi dulu pernah jumpo tu sakali, iya, mancaliak Jambi, Palembang, Lampuang. Cuma nan tasulik ko di Palembang. Palembang. Mulai di Simpang Meo. Ah, kalau di aponyo? Di Banduangnyo? Di Banduangnyo. Bandung ko kota kembang, mana? Lain basuo dek Wandi kembang-kembang ni kecek urang tu, Bandung kota kembang tu. Iyo, tasuo kan kiri pangan. Walah motor tarik. Berarti kan ndak basuo dah kan? Basuo. Nan basuo ado kitonyo. Anjiang. Anjiang tu taruihnyo. Jadi, kalau ado dunsanak ambo bacita-cita. Dakek Siami lo, kawan kau, dek. Indak. Bacita-cita, pengen pai Rotafel, pai Jabanto, Taragak, napo. Mancaliak anjiang. Kalau yo sudah mancaliak anjiang tu buliah, tapi kalau mancaliak-caliak cewek, buliah, tapi bisa. Nan di sampiang oto sambia apo, batagak di lampu merah, buliah. Barisi-barisi jalan, buliah. Tapi kalau carito ka untuak kenalan, ndak ado. Waktunyo ndak ado. Takuruang dalam oto salamo 10 hari. Saya sudah punya lalu itu tu. Tu mandi di ma? Di tol, eh? Mandi ndak di tol, rest area. Oh, rest area. Di tol mandi banyak urang nonton video awak viral, awak isuak aja lah. Di rest area. Jadi, kalau nan kini ko sedikit, anu mano, keluh kesah suka duka Wandi salamo jalan tadi tu, yo. Kini ko pengakuan Uda lah. Iya. Jadi, ado saketek dalam hati Uda, rasonyo Uda ko mangicuah ka Wandi gitu kan. Cuman, tiok Uda malalui itu, takana dek Uda Wandi taruih gitu. Apa tu? Kagak satu kepo tu. Iya, itu dicarito. Kanai kicuah mah tu, penasaran. Iya, agak kanai kicuah. Agak kanai kicuah. Tiado nan ndak tahu salamo di jalan tang, ya. Aduh. Jadi, pengakuan Uda ka Wandi mengenai di jalan. Nan pertamo, ko kejujuran mah, dunsanak ko kejujuran ka Wandi, masalahnya kalau ndak disabuikan, beko badoso lo gitu kan. Iya. Nan pertamo, tu mbak Amel. Kopi. Kopi, ya iyalah, kopi. Pantang, tang lah kopi tu sekolah. Saya mata kariang lah, iya, mata kariang tu lah, kecek urang mata kariang tu mah, cek. Kau dah tak lamak ke dah sini? Lanjutkan pengakuan tadi. Lanjutlah. Pengakuan tadi, Wandi pengen tahu pasti ya. Iya. Pai ka apo? Wandi tadi dia, Uda telepon tadi kamari ko pai manga tadi tu. Memang dia penasaran kan? Penasaran, pasti ado. Lah. Pasti ado sesuatu kan itu. Iya. Jadi pengakuan Uda untuk Wandi. Makasih, Mbak. Jadi pengakuan pertamo. Wakatu kito naik kapa. Iya, iya. Wakatu kito naik kapa. Wandi sempat Uda suruah azan waktu tu kan? Ya. Itu sebenarnya hoak. Apa hoak sih sebenarnya itu? Hoak. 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 Oke. Jadi, meraso bersalah Uda dek nyo manyuruah Wandi azan waktu tu, meskipun Wandi tegar waktu kan, "Ah, masa iyo azan-azan manga ko," kecek Wandi waktu tu kan. Iya, iya. Azan-azan manga lo, dan tu suruah. Jadi, Uda maraso badoso rasonyo mangecek ka Wandi waktu tu kan, maraso badoso. Tiok nak naik kapa takana dek Uda Wandi. Yo, Wandi den suruah azan jiko dulu. Takana Wandi waktu tu diam se, waktu lah imbau-imbau kan. "Wandi, Wandi," pas lah di kapa lah. "Wandi, Wandi." Jadi sanak, wak imbau nyo wakatu di kapa ko, nyo tagak se madok ka lauik tu. "Wandi, Wandi," je kan. Yo aniang se. "Wandi," je kan. Yo aniang se. Kironyo azan sanak dalam ati. Tapi kapa ko tabanam. "Wandi," je kan. Hanyo aniang se, kironyo azan dalam ati. Nah, jadi itu pengakuan pertamo. Jadi itu pengakuan pertamo mah Wandi ya tu, Mbak. Jadi agiah maaf tu Wandi ya. Maaf tu lah. Pengakuan pertamo baru tu Wandi ya. Maklum urang tu, Bang. Ya, emang urang dari apo, ah? Penonton buliah galak? Buliah, buliah. Ya, ya, urang acara. Bukannya sok-sok kota. Emang perdana awal dah naiak kapa memang baitu, jadi emang iyo takuik, ado raso-raso tabaliak, tapangaruah film Titanic ado juo. Mia, agiah maaf dek Mia. Ah, tu nan pertamo mah, Mia. Ah, kini pengakuan nan kaduo. Wandi deg-degan lah. Wakatu di tol, cek. Jadi, di tol wakatu tu, kalau ndak salah, kito arah ka pulang. Jadi, pas kito arah ka pulang, Wandi batanyo lah. Batanyo Wandi. Kecek Wandi ko kan. "Bau na ko, Danto?" Kecek Wandi kan. "Limbah," kecek Uda kan. Limbah. Iya. Sampai yang bau limbah waktu tu kan. Pandi picayo kan? Iya, iya. Ah, nan sabananyo tu ndak baun limbah kan, kalau bisuak Pandi masuak lewat sinan ndak ado limbah di sinan dak. Itu emang udah takantik waktu tu. Hari ndak ado mandi-mandi, ndak lo cirik-cirik dah kan, jadi yalah, ka marah-arah ka limbah baun apo. Bayangkan lah baun apo ya. Ah, nan ciek lai, maraso nan mambuek dah maraso badoso bana, bukan itu sajo. Sekitar 10 kilo dari awak jalan tu tu, tabaun lo dek Wandi liak. Baun limbah. Dan Wandi isok-isok panjang. Nantu, siko ado limbah. Sebenarnya pabrik siko le nantu, cek Wandi kan. Iya. Samo kayak di Padang kan, kalau lalu di Padang kan ado model tepek apo, pabrik karet, pasti baun-baun kayak itu kan. Iko kan iyo. Ma, tentang aia apo tu? Iyo, di daerah Tangerang waktu tu mah. Iyo, itu bayang lah. Mandi maisok dalam tu tu. Iyo, pas mandi maisok dalam baun limbah kecek Wandi tu, sabananyo tu kantik udah lah liak nah. Maafkan udah Wandi gitu. Judulnyo ndak maafkan udah lah. Indak dek Wandi ko, dek inyo lah maambiak inisiatif sorang gitu kan, pas nyo maisok kantuik abang tu. Itu limbah pabrik ko liak nanti kan. Iyo, Wandi tu kan. Jadi, itu pengakuan udah nan tiok dah lewat sinan mah takana dah tadi, Wandi. Tiok dah lewat sinan. Di Tangerang tu mah, tu lah arah ka pulang mah. Yo, awak ndak tahu waktu di sana, awak tahu kan. Lah lamo waktu tu. Iyo tu. Nah, inyo lah taisok dalam lah, Wandi kan. Tapi sak berang waktu tu. Iyo, bah, Wandi ka berang pulang jo bus Wandi. Jadi, bagi sanak yang bisuak nan ado urang ka pai, siap-siap. Kanai prank dek Tio buliah. Jadi, balagak-lagak gagah, balagak-lagak apo, ganteng dek Tio, jan. Ndak ka basuo. Ah, ndak ka basuo. Jan bawa baju rancak-rancak. Kumuah baju rancak-rancak. Ya. Bawa baju tigo alai sajo, 10 hari tigo alai cukuik. Parfum ndak ado guno. Ndak ado guno. Baun anjiang sado. Kareh. Saganteng-ganteng pasti ilang. Jadi, kalau ado sanak mancaliak dan tu, gantengnyo katiko bafoto, katiko di video, pasti ganteng ah. Cuman, kalau, tunggu dulu. Cut. Nah, Kak. Nah. Jadi, untuak ado sanak yang pengen pai jo rantau puso, bisuak ko siap-siap. Bakal kanai prank dek Tio salamo 10 hari. Dari awal sampai baliak, 10 hari, 10 hari, betul? 10 hari, PP. Ah, pulang pergi. Jadi, siap-siap lah manarimo jatah, nan sosok ganteng, nan sosok keren. Mamanah ndak usah, ndak paralu. Jadi, kalau untuak pai, ndak paralu bawa baju-baju rancak, bawa parfum pun ndak paralu. Dikarenakan Bawa baju bara alai sajo? Duo alai jadinyo. Paralu bana. Oh, apo, lap tangan. Tu apo? Tu masuak apo, sering mato lah tu. Tu gosok gigi buliah ajo lap tangan tu. Supayo apo, jan jaleh bana apo. Iyo, gundar gigi nan paralu bana. Pas pai tu bisa mancaliak rantau puso, itam, saliang, badaki. Indak sarupo model nan di video atau nan di foto. Itu dalam apo, yo samo. Yo, kayak urang PT, pakai seragam dalam sehari dari pagi sampai pulang, kayak itu, eh. Ah, jadi sanak, mungkin video ko kito cut dulu, kito stop dulu sampai di siko. Ah, pengalaman apo nak tu? Beko kito lanjutkan baliak. Salah-salah pegang aja. Sorry ass DJ. You kick.